illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Mga tayo mangud na mga Islam na magpatumtum kita ng adlaw ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Intapikon na to ang kahalan sin hakikat sin pagtaon kamatay, fadlu dhikul maut, in kalabyan sin pagtumtum sin kamatay, serta in kamatay ini na ini di manjari babutas sa manusia at malingkan ini dumatong siya hawakto kaya ulukis ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi mga tayo magud na mga Islam, so ay daran na to pagtumtumuning kamatay ang kanlong sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam long niya aktiru dhikra hadir millatat. Daran nyo long sin Nabi pagtumtuma in magpangluwusing kasanyangan. May tari mangluwusing kasanyangan. Awakto ini kau nagdudunya, awakto ini kau nakahasil na kau sin dunya, awakto ini kau nangangarap diha dunya, pag-uwos bigla na sadya kau nagpakan sin kamatay. Natay mangud na mga kami Islam, bang tatangadjian in surat At-Takatsur, makatanganal kita marayaw unin na sin Allah subhanahu wa ta'ala maksud sin ini, pagpatumtum ka to sin kalabyan sin kamatay. Inaway sin Allah subhanahu wa ta'ala, alhaakumut takatsur. Nalong si mga ulama long niya in alha ini alha na siya in alha ini long niya long si mga ulama biya sa pantun siya long niya lumimbang biya sing kalima luba laiba hati sinini magpanayam-panayam in alha ini kumut takatur in takatur long si mga ulama rindi long niya pagpunpunan sing kartarta jamul mal hati ni mga tay mga kami Islam in alhari pagyanon sin Allah subhanahu wa ta'ala maksud sin ayat as-surat at-Takatsur. Inhati niya ito mga tayo mangud na mga kami Islam na nabiya sa pantun siya luba. In luba magpanayam, haram siya. At malingkan inalha ini, nabilang siya sa rabya na ko sa pantun magpanayam, bang ko nagpapanayam, mauus na sadya in waktu, di mo kasayuhan ini ikaw ginayin ako nakapag-ibadat. Waktu sinalha kumutakator ni in manusia na biya sa pantun nagpapanayam, na uusi ba in waktu nila hapagpipikilan nila sin dunya. Bang biyari ining kapaangkap sin bay, in bayang kaangkap na inang undo angkap, indo angkap inang unto angkap, bang biyari in kali sa sakatan, inaon na kasasakatan, maminay sa bambok sa sakatan. Biat to na din manusia, nawaling na sila biya sa pantun nag-usiwa sin waktu, biya sa pantun nagpanayam, nausiwa si waktu pasal kaya lupahan nila ing kamatay. Naam, ing kamatay mga tay mahud na mga kami Islam suway na to di daran di pagkalupahan, pasal ini ni hazimil ladrat, ini manglulusin zat sin kasanyangan. Insya ini manglulusin kasanyangan yaknil maut. Amun kamatay kaya kabuhan si manusia. Ang kanin Allah piatumtum kita hatta sursumul maqabir. Sampil lang sin Allah Ta'ala sumud na kamumat tumamisita pa kubur. Ziyara lang si mga ulama. May tayat to pasal in kubul mga tay mangud na mga kami Islam in inilalabayan barsakh bainal janna wan nar bainal janna was sama bainal janna wad dunya wal alamud dunya wa alamul akhir amunayat tim pagtawon long ni amunayin barsakh narain doon tuan alam singkuri na sin Allah sampil datungan na kamulong sin Allah mamisita na kamu maumpalom kubul may pagpahil-pahilan niyo sin pagkulik sinarta niyo atas kamu magusaha haram atas kamu magusaha ganda riba magusaha kamu syabo kakatan-katan bangman sa jamaapas nin dunya kalupahan niyo in kamatay asawe tulong sin Allah sampil dumatong na kamu mamisita na kamu pakur konsum ko ni sa matay kita. Minsan gana-gana, rita kayo nga tamang kita maabot pa gana-gana. Hawak to abutan na kita singkana tayo sinallah na makaabot na kamupakur. Hawak to inituan magsusun na kita. Ingkatan sintiaglugtuan na to arta diha dunya atas kita niyo musa haram, atas kita ni lumanggal sarap Allah. Bangman maapas na to in dunya, haadlo bang kita matay, minsan kita dahon pakul, di minsan kita raho na sasakatan binita. Kaan kita trakalo. Dahon kita matto pasal magbalik kita palam sin kubur wayruun sin nararata dong sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bang matay na inanaka po Adam
magad ka niya into pakubul amal niya iban mga family niya iban lang niya iban sinarta niya but malingkan lang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua lang niya magbalik amon na lang niya narta na iban family niya minsan biyarin in lasasin family niya kaniya minsan biyarin in baya niya mawaya ka na magad ka ninarta niya pagabot din doon inumunong kanya mo rin ang malibadat niya. Asabet mga tayo mo daka mistam pagdatong niya matupalumkur unoy na wutan niya lumkur ang kanin hukuman si magbisir takubur sunna mga tayo mga daka mislam magpatumtum hakubur ininilong si mga ulama mustahab pasal hawag to inimano siya ukab kanila inlawang singkubul yun pat sila makapagtafakkur uning kahalan nila riha dunya. Ang kanay mga manusia di dunya suway sila nanganganal marayaw. Ang kanay mga bariman nanganganal sila marayaw. Laong inagay si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-qayyis man dana nafsahu intaw long sin Rasulullah tau tagaakal amun inakal na binalakyas inse ni maingat panday pandikal amun daran niya si Chekim baran niya wa pagubos ingkatan sinamal ibadat hinang niya puasing kamatay. Naam, ang kanaong mga manusia piun nila tuan bang sila matay ingkamatay piun nila amun kamatay bang sila matay mauwi sila. Allahu Akbar. Ang kanay mga manusia mabaya sila bang sila matay sila long niya kasuhada sila. Allahu Akbar. Pasal mayta amun na ining kamatay bayta sinallahu ta'ala wala takulu lima yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya. Ang kanlong sinalay ka mamumamung in mga sila niyatay nagparang sabiladan ko in sila patay long sinallah in sila buhi. Long sinallah mo kahit wala tahsaman ladhina kutilu fi sabilillahi amwat ayaw ka mag-angan-angan in mga sila na parang sabiladan ko in sila patay buat malingkanin sila long sinallah sampurna in kabuhin nila amo na sila inibang matay mabuhi sila inya to rin mga ikhtiyar si manusia in kaingatan ni inakikat ingkatan kita ni matay piun niling kamatay marayo na mga tay maud na mga kamiskan ingkatan kita udaktakan sin kamatay na unin na sinallahu subhanahu wa ta'ala kalla sawfa ta'lamun na long sinallah kalla na nananiyo na long sinallah naroon sawfa ta'lamun kaingatan niyo na uning kaingatan tuwanin pagyanon kalla rin di bang sopa maon ko ina iban niya mamu long sinina iban niya mamu to ay wakulong niya gumawa alumbay may tay na long niya uto delikado ay ko gumawa meri sa matuwa si inong pagabot mo pagwa na aksidente ka jimato na hindi dapat jumato na riya ko siya niya na uto uno kimuddan ina kinamu kay mo amo sa pagyanon namo nabiyat tinawag sinallahu subhanahu wa ta'ala ayat ini kalla sawfa ta'lamun na long sinallah rina kaulong kuwul na waktu kaingatan mo na unin pekapasa-pasa mo dunya nagapas ko dunya nagapas ko sinarta dunya atas ko nagusa haram atas ko nanganya yatay mahud mo muslim mamansadya ko makadawat sin dunya na long sinallah kaingatan mo nin peglugtuan mo yari na kaulong kuwul Tunna kalla sawfa ta'lamun bialikan sinallah nariyao na waktu ini kaingatan mo na maysa dito lang kur kakitaan mo na inadab kakitaan mo ng gipiton sing kuhurin mga mayat engkau lang sing kuhur lang Syekh Allama Ibn Qayyim buwion sinallahu ta'ala in jasad mo ilan sin rumur wa kasakitan Allahu Akbar atay engkau ninyo walihan mo lang sin malaikat ukhrij min adabillah guana kolong ha adab sin Allah Ta'ala asarabeto di ko minsan ukawan sin lawang langit o sihulog ko ring atas langit harap mari mo pabarsak sin kumulyaon din doon ko magtangis ko umulak ko mga yuko tamang sampil karuuan mumigne mga nangulkay mo way makatarang kay mo waktu yaw na mo rin ang malibadat na liupa mo pa sa simpagdunya mo asarabeto mga tay mauda kami sa pag-awot kay musim mungkar iwan nakir na kalla sawfa ta'lamun kakitaan mo na amay na kita kay musin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin mahapon iling kasin suga pag-uusya to ibug kaw ang pagantian sin Allah ang paunsuara karuhan mo bang bagas kaw nagtaat miyakad ko sing karayan sin Allah insura mo sulga bat malingkan pagkainhinang madunya alha mag-apas sa dakaw yusibaan mo waktu mo nagdunya kau lalong sinallah yaring niganti na mo kay mo ipakita kay mo inar ka jahannam sampil mamidpid ko simbuha sumud kay mo rito innadin landok ko magsusun sa lago-lago hasrah makabuka thumma kalla sawfa ta'lamun lalong sinallah na naman yun na kaingatan nyo na sampil kakitaan mo na rin doon mag-angyoting kusog singkuan lang ya sinamon tingog sinamon narka jahannam impaso niya karuhan mo kakitaan mo ang takoyanan sinallah kalla law ta'lamuna ilmal yakin bang hadjalong sinallahu subhanahu wa ta'ala
aun kamo ilmu yakin. Unim pagyanon ilmu yakin mga tay mahuda kami Islam, impagyanon ilmu yakin tay mahuda kami Islam, wayro umano siya naka ilmu yakin na dunya. Imana sin ilmu yakin talus ka wa ilmu. Wayro minsan pa ka biyarin ulama, wayro talus sa ilmu amurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa impangaso mga tay manghuda kami Islam, wayroon ning kato sa ilmu yakin. Subhanallah mga tay mahud na mga kami Islam, kay nga tantem bundal bang kita hutan na singkamatay, na bang kita ron na kamatay magsusun na kita malago ang pari na kita barikon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita nato na narasa nato ang mga sira niya, in kabuhi niya alam suhod, Nabi Muhammad mga robulan way magaswa kabayan sin mga asawa niya, in pagkauno sin Nabi dakal, dengan mga hurma, lower class pa isab sinulunga, pinakababawahul maamunin dakal, iban sin tuwig, 2 bulan way magaswa kabayan sin Nabi, ang waktu gimuain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapdi niya miyarain Jibril, nagagawa sa lombay, lang ka na sin Jibril ya Muhammad, inasin sinallawang kumabaya, impo daw unahan mo hinangon bulawan, inkita mo katan hinangon bulawan iyan sa Jaco, bala, hinangon na kayo mo sinallay kunindayhan, inasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahyini miskin, wa amitni miskin, wa syurni zumratin wa yawmal qiyamah ma'al masakin, ya Allah buhi ako miskin, patay ako miskin, paangara ko lang yung mga jumlahan sa mga miskin. Naam, mga tayo na mga kamisam, ang kanabuk waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gimuha sa kita ni Abu Bakar wa ni Umar. Pagkatod na ya Abu Bakar ya Umar, may tayo kamo gimuha, inagin nila ya Rasulullah gimuha, kami pasasin habdi, kaya kita nila intiyan nila, biyabagutan sin bato, pasasin habdi nila. Ang panila yasuin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah may tako sablong niya gimuha uling sabab. Naamlong sin Rasulullah gimuha ako biara sin sabab pagbuha niyo, gimuha rin sabab kulong sin Rasulullah habdi. Sampai liukab kayo sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intiyan niya, dua bato biutang hatian sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biating kahalan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diha panandas kana sin Allah diha dunya, karena insya kalasan sa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kau tay mangut pangan rakaw, in kamatay inyan hakikat, ang kanabita sin Allah ta'ala, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Pamungan Muhammad, in kamatay amun jarangan si manusia, in kamatay marari labagbak. Pila natin magkamatay manusia di haram sindun nini. Tuwan, misalnya ko na ito, pagtako ni natugaw, wafatos sugra, kamatay ito nga, bangin Allah magbayar, inibalikin niwalihan muri na kumakabati pag may naat. Allahu Akbar. Mangandal kita ni mga tayo manguda kami Islam. In kamatay imano siya. Mako in kamatay tiyo sakit daw po hospital. Aw nung sakit mamini doktor pinamakaingat. Bang di kawatan di daw pa mga US. Mang manong sinbihon. Maon dapat bihon in kamatay. Salong sinala in kamatay marami magbak. Hamukaya tong sinallahu ta'ala. Aynama kuntum yudrikhumul maut. Aw nahuno kamulong sinallahu ta'ala binaybayan. Abutan kamo sing kamatay. Walau kuntum fi burujin musayyad. Misan pa kamulong sinallah timapo ka fortresses. Aw umiiban na ko rin na mo di na kumasud iban security guard mo. Ini ko ang bukoking. Huwag na makasud kay mo biyon. Hipo ko sinasta na iban asta na mo security guard mo mataon. Di ko masud. Bangko dagpa ka na sinadal mo. Abutan na ko sing kamatay. Natay mangod na mga kami Islam. Inya to pagpatumtum kanyo. Inakika sin fadail dikrul maut. Daran natutumtum mo ning kamatay. Ang kan na pangamang kita mga kadgagada kumul. Magaka kita pahala dengan mga kirat sin mga pahala mga kita mangubul. May tain sa wabeto. Mangko mga nakakumul mga tayo mga Islam. Ba't ko makapangan na waktu ini nangatod ko pa kumul. Konsum ko di sa ikaw haturun na ko palang kumul. Nam, ay mo kalupahing kamatay. Ang kanain solution, ba't malawain mga sahawat, in pagdunya mo, amon makausap na atas ko mo sa aram gandariba, umusa ko siya, umusa ko alak, mamuting ko, maghinang ko sinaan niya, maman ko magdaya, tumtumadaraning kamatay. Ba't bang daram mo tumtuming kamatay, mo sa kalupahan, di ko tuwan, mahailan sin dunya ini. Indunya ini mang dupang sadakay mo bang di mo mausal siya mag-ibarat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanalaw si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-dunya mal'unun wa mal'unun fiha. Indunya ini inlaw niya ini curse, liyana'anak sin Allah iban sin luon niya. Magmumpa sa din dunya niya mga sila alim, muta'allim, iwan si mga nangabdi, iwan si mga sila ima-apply sin dakan sin Allah ta'ala. Hinang nila din dunya ni pananuman. Natuwanin kita nini ng labay-labay sadya. Konsum ko ni sa muhi na kita niyo, na ingat o tayo mahod na mga kami Islam. Bagpatumtum na mo kanyo, karna in kami malasa kanyo magtaymangod, baitaan kamo sinakikat sing kamatay, do tumtumon na to in kamatay, pasaling kamatay di kita nyo lupahon. So way ingkatan kita nyo, ready kita nyo, biara ka na sa anib no Muad bin Jamal, hawak to, yabutan na siya sing kamatay, inagin na, ya Allah, ya ko kamatay lang niya tatakaran tanakaw.
Ya Allah lang niya, kaingat amuri ako mabaya diha dunya. Amuring kawayan ko diha dunya lang sin sahabat si Nabi Muhammad Muad bin Jabal. In kawayan ko ya Allah diha dunya, magtahajjud ako dum, pag may nat mamuasa ko, magparang sabil, awak to ini amuring in kawayan ko ha dunya, iba si magpunpun iban ulama. Ya Allah, di na ako mabaya diha dunya. Ya ko malakul maut katakaran takolong niya, ready na ako kawaan ako. Naambiat ti mga sahabat mga tayo muda kang Islam, daran nila ti tumtuming kamatay, asawabi ni bang tadaran ti tumtuming kamatay, di kita mahilan sin dunya, makapag-ready kita, unoy maksud may ta kita pepanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, inya to patumtum sin tayo mangod nyo kariyo, do murah-murahan pangayon na to pa Allah ta'ala na hidayatan kita sin Allah ta'ala, pataptapunin pag-iman ta, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم